abakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, tugire Kristo. Tubibona hano turi ku kibuga cy'i Buruseli twa SAPFM, rero twaba twaje kwakira umushitsi, rero twashaka bibwire tubwire yinde niya kubite mukanye ba Action Vibes TV, iteka ryanje, iteka ryawe, iteka ryacu bibujana guverinoma cyane kuko basanzwe mbona kuganira rimwe abitwa bisikisa turanyiha nkabanje mu cya Suède abaje kwaniro ya makorale yo muri Église catholique ari mu byinshi byo muri précisément à Liège et on est des grappes on est là-bas et il faut que nous abakozi cyane Melissa binakimwe na komite bande catholique l'amwe natewe ibakwe iteka y'ushobora kuba nacaguzwe aza gusukira iyo kominote none noba nizeye n'iryo rwanda kwakira Kristo byo gusangira ijambo ry'Imana n'abakatolika bose abantu bitandukanye kugira muri Burayi hanyuma tugeze kanisa y'Imana urakoze cyane turabizi kugabana ibyo mwaje mwiteze hanyuma rero abakunzi ba Action Vibes TV ukaje kubyumva hari icwaniro rizoba ejo ku minsi gatandatu tariki 1 y'ukwezi kwa kabiri umwaka w'2025 iryo hano rikaba rigamije kuza amahoro ngaha muri Burayi hanyuma rero tubaha ibyo n'ino minsi imbere basaba ko iyo agiye kuza nyine bizoba byifashe kuri Kristo. Bakunzi ba Action Vibes TV, iteka ryanje, iteka ryawe, iteka ryacu, yego jewe nari bari kumwe n'umukanye Melissa abasanzwe n'ubuye Beriki. Urakoze karibu cyane Melissa.